Dostlar, kalaysızlar, Kazakça kanalına hoş geldinizdir. Bugün dostlar 23. Nauruz. Bugün bilesizdir, bugün Oraza'nın birinci günü. İnşallah barlıktarınızda mineki bizdeki zakaz da tüsüp kaldı. Dostlar, niyetleriniz kabul olsun. Oraza ayı öte kuştu ay, musulmanının bir öte keremet ayı. Barlıktarınız olsun aydı, jaksı ötküzünüzdür. Al biz birinci zakazı kabulda koyduk, barayık. Kutup durgan çıkar bizde. Jumıs bastayık. Bugün 23. Nauruz, keşe ötken gün jumıs degen jok biz. Endi bugün köremiz, kança akşa tabamız. Bugün jumıs inşallah jaksı bolatın çıkar. Şu kişi mağam bir komentari yazdı. Ömerke olsa siz Muykan'ı abzor jasadım oy. Özleriniz körgen bolsanızlar, körmegen bolsanızlar, men osı şerge kaldıram inşallah. Sol Muykan'a mini abzor jasagam. Endi soğan Kutay qalası tamak işetin yerlerde körsetip ketseñizşi deydi. Endi bugün Oraza. Yende bugünden bastap Oraza bolup kaldı. Oraza da tüskü tamak içpeymiz. Ol üçin tüskü tamak tüsüralmaymız. Abzor jasalmaymız. Keşkisin keşkisin. Eğer de Oraza şardı köşede jasaydın bolsaq, men ärine sonu tüsürüp, bağası kanday, kaç yerde onu asqan. Biz taksistler üçin tek qana taksistlerimiz, barlıq bağırlarımız, dalada tamaklanatın bağırlarımıza дәмді ма, дәмді емес пе, қалай орысшасы айтқанда стоит, не стоит деген бар ғой. Сол сияқты түсіріп кетемін иншаалла. Сіздер мынау мен Мойкаға обзор жасағанымды көрмеген болсаңыздар, мен астына ссылка описанияға қалдырып кетемін. Құдай қаласа, соны көріңіздер, баға беріңіздер. Біз сүмілла деп бірінші заказымызды алып келдік. 24 минут. 2110 теңге. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен. 1670 теңге қалды. Коэффициент жоқ. Вокзалда әлі жанып тұр. 13 километр алып келдік. Енді заказ күтеміз. Murat, görmeye kaldım, görmeye kaldım, rencimeş. Машину заезжает же, как нельзя? Заезжает, нельзя там. Что нельзя? Грузовой нельзя? Вообще нельзя, заезда там нет. Где вы видели заезжает? Вот машина красная. Ну ладно, давайте заедем тогда. Анағы оқиға, сіздерге көрсеткен оқиғам кеше емес, алдың күні болды. Себебі алдың күні видео шығарайын десем, дәл соған эмоциям
aşu emotsiyam jogoru bolush edi, sodan keyin tushunbeyushlik bolushim edi deb bugun chiqardim. Дәл солай болды. Енді мен бүгін шығарып отқаным, бүгін енді спокойным. Ол әрине Алладан, бірақ сол авария болуына пассажирлер себепші болып қалмаңыздар, өтініш отырдыңыздар ма, тыныш қана жетіп алыңыздар. Водитель немесе Яндекс карта, ол білет. Яндекс карта 99%-ке дұрыс апарады апаратын жерге. Себебі Яндекс маған оңға бұрласын, содан кейін оңға бұрласын, сол точка тұр деп тұр. Оңға бұрлайын десем, бұл жерден кіруге болмайды, разворот аласыз деді. Енді мен де күнде келіп тұрған адам сияқты айтып тұр, мен ойладым, шынымен болмайтын шығар, мен жақта знак болмаған, мен ар жақта кірпіш бар шығар деп ойладым. Содан кейін мен алдым да разворот қойдым. Разворот алатын кезде мол сөйлеп отырып, мен знак жоқтығын ойлап отырып, разворот алайын деп қалдым. Содан кейін алдыма машина келіп қалды. Алла қаламаған екен соны. Біз аман қалдық. Әйтпесем ана жерде сондай авария болушы еді. Аллаға шүкір сондай болмағанына. Бірақ енді сондай жағдайда пассажирлер себепші болып қалмаңыздар өтініш. Тыныш қана отырыңыздар, жетіп аласыздар иншалла. Адасты ма, содан кейін айналдырып алып келе салады ғой адасқан болса. Или водительдің өзіне кінә. Егер даже кирпичке кіріп кеткеннің өзінде. Или алыстан айтыңыз, ол жерге кіруге болмайды. Жеткен кезде мына жерден бұрылыңыз деп. Именно сол жерге келгенде бұл жер болмайды. Мен екінші паласа тұрмын, мұн жағына өтіп, содан кейін разворот алдым. Солай достар, мейлі мына заказды қабылдап қойдық, барайық соған. Мен келдім мінекей. Қазір алып барамыз, қатты алыс емес. 3-те 2 километр екен. 8 минут, 640 теңге алып келдік, 3 километр. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Пожалуйста, убедитесь, что вы не оставили в автомобиле свои вещи. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. 135 теңге қойды. Осы Яндекс қазір 640 теңгеден 125 теңге алып қойды. Осы Апару дегенді көріп жүрмін. Достар, Апару деген Қазақстан бренді, отандық өнім. Соны қолдаңыздар, қуаттаңыздар деп барлығын айтып жатыр. TikTok'tan ол әсіресе мынау Мадияр деген халықтың қамын ойлайды деген немен атпен танылған Мадияр әрдайым осы нені айтады, апаруды. Соны бір жұмыс істеп көрсем ба деп тұрмын. Қалай ойлайсыздар? Бір күнді таңертеңнен кешке дейін сол апарумен жұмыс істеп, қандай қалай айтсам болады? Минустары, плюстары, жұмыс істеуге бола ма, болмай ма, оның қандай кемшілігі бар, нені толтыру керек, нені қандай қателігі бар программада, немесе қай жері жақсы Яндекстен деген сияқты, соларды бір көру керек қой деп ойлаймын. Я сіздер қалай ойлайсыздар? Неге 23 дұрыс та көрінбей жатыр ғой деймін. Қалай көрсетейін, 23 сағат 10-дан 10 минут кетті. Заказ деген жоқ, мынау күн деген бар ғой, қатты түсіп тұр. Ешқай жерде коэффициент жоқ, нол вокзалда тұрған тұр. Левыйда тұрмын, сақа соқ. Бізге 22 минуттан кейін бағана 10-10 да көрсеттім ба сіздеріңе. Заказды келдік. Подъезд көрсетіп қойыпты. 7 минут, 8 минут алып келдік. 8 минутта 4 километр жүрдік. 4-те 2. 760 теңге. Спасибо за поездку. Пожалуйста, убедитесь, что вы не... Бізге заказ келді. Заказ Қаламбай 38 дроп-1-ден Айнагүл 42. Походный уйы ғой деймін мынау. Бәсе. Кеттік. Дұрыс көрсетпепті адресті. Келесі де дұрыс көрсетеген. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Бірақ көрдіңіздер ғой, мен қалай жолмен келдім. 7 километр, 7-де жүріп келдім. Сарбызге бір заказ түсіп тұр. Мен көрсетейін деген мынау. 11 заказ, 8400 теңге шығып тұр. Мен бастадым, 9-19 мың кеткен.
Başta 4.5 saat oldu. 4.5 saatte ben de yaşam. Bir de Allah bereketini versin. Ha, adamlar tan kalıp jatırım lan da etken ağa birinci ret kele jatırım dep. Söyletmeyimiz. Mınanı bulay koyamız. Körsetiyin degen mına koy. 17 zakaz. Zakazlarından da vardı. 500, 400, 700, 500. Arasında 1100, 1400. Solay. Bana kele jatkan da öşürüp koyun, kosayık. Ne oldu biz kayıştın, üstü bırak indi. Akşası mıntıngin üstünde şartı çar. Arkadan önceden üstü. Ya dostlar, nana karanızlar. 20 zakaz. Yemin cilde 20 zakazlık. Ne var mı ki? 28 zakaz ekimde. 30 var. 30. 10, 20. Daha 10 zakaz olsa buna kanda jitpeydi o. Bir berekesin versin. Saat mınday boldu. Dostlarımdan karanızlar. 1850 tengeye tuda abratına tüsüp dur. Gastronomdan. Gastronomga alıp geldim. Kas kütüp dur. Mine platin ajda ne de. Şıksa alıp paramız. Оплата наличными. Некий ванах заказ бар ғой. 9 минут күттім. 420 теңге. 2270. Кішкене кассаны көтеретін болды. Соны өзімде мынандай. Сәннеке 26 заказ. Саған 7-ден 5 минут кетті, бірақ мынандай пробка басталып кетті. Жетінші заказ. Бағана Ханчатырдан Назарбаевский университетке бардық. Содан кейін сол жақтан шықты. 6-да 7 километр жүріп келдік. 1450 коэффициентпен алдым. Сырымнан қараңыздар, 30 заказ болды менде. Сағат 8:30, 26655. Коэффициент көтеріліп, кассаны көтерді. Сонда 1370-тен басталды көтерілу коэффициент. Аранзар. 5 заказ. Мінекей достар, өздеріңіз көргенде бізде 28600 теңге жұмыс жасадық. 9-дан 9-ға дейін 12 сағат. Енді біз кішкене тамақ ішіп алайық. Әлі таңертеңнен бері ештеңе тамақ ішкен жоқпыз. Ал мен қазір мына видеоның астына мини обзор жасаймын. Ертең тағы Құдай қаласа жасаймын. Қазір машина лас болған, сол үшін ертең бір МК тауып, сол жерде жуып, қарап, сол видео салам. Оған дейін мен өткен видеодағы ссылканы салып қоямын, описанияға көріңіздер, баға беріңіздер. Ал достар, жақсы сау болыңыздар, келесі видеоларда кездескенше.